De ang burunai. BJP ni bo rwya, Congress bo rwya, CPM bo rwya. Ta khani nog ano. Naidi, ano joto kisu. Ani chaya, ang je kosto khayo, dukho khayo, ang tobo Tipra Motha ang burunai. Ang ma manthang maya manthang tobo ang Tipra Motha de buru sanai. Tam BJP ni roya. Roya. BJP ke tani bagan nasilino. Ang BJP ni naisiliya, CPM ni naisiliya, Congress ni naisiliya, tobo ang Tipra Motha ani pradhan hamjakmani ang Tipra Motha nai. Nwng bo jaga buro nai? Tipra Motha ko. Oh. Hingkai BJP ni khe tani buroya? Ang BJP roya, Congress bo roya, ani hamjakmani se Tipra Motha. Tipra Motha no khe tani bai hamjak? Ani hamjago, ani mane bobagra no hamjago. Tripura bobagra no ang hamjago. Ang hamjakmani bagwi ang rwnai. Ang nokta dukhu lago. Ani hamjakmani bagwi ani bobagra no ang hamjago, obotwi karonwi ang Tipra Motha de ang burunai. BJP ni bo rwya, Congress bo rwya, CPM bo rwya. Ta khani nog ano. Naidi, ano joto kisu. Ani chaya, ang je kosto khayo, dukho khayo, ang tobo Tipra Motha ang burunai. Ang ma manthang maya manthang tobo ang Tipra Motha de buru sanai. Tam BJP ni roya. Roya. BJP ke tani bagan nasilino. Ang BJP ni naisiliya, CPM ni naisiliya, Congress ni naisiliya, tobo ang Tipra Motha ani pradhan hamjakmani ang Tipra Motha nai.